Rogerna themjinbi os bai adumaina hainuse Jeko machebu kaigi nungsidani makoina miyoibagi loncha saje chatpi oiramagabu saurugadra fana fatrasu mache singni khanduna koichin chen kai honajaribani adubu mina khangdaba aronba phawba nupigi hongnabi kothok dana ngangnarakpa duda Jacobsu marup Roger gi mamangda ikai jaribani Roger hoiki machi ama mayamba ama lei makhoi gi machin mawpadi leikaida gyan tabada hainaribani soida ngamdaba kanasu leiba natte soiruradi ikaina nurukna chatlagabu mina kaisu tungda wathingang loidabani amuksu saungnarakanda nupi masel yengthinaba asoiba aranba kya puthoknaduna kothoknaduna ngangnarakpa asina maram oiraga nupa kya na amuka hena chance lawdabasu natte madugumbadu Jacob loina khangbanina machi anibu yamna warukjarami Rogerna themjinbibadagi sauba khradi hankhri Sunitana Thoiba ibungo Roger sese coffee si thaulao Jacob mama da waruna Mama nangsu nupini Mama mapana machabu loina nungshiriba ngaktani Mapa mama gi mamitta masak thiba phataba macha amata leite hainaribani adubu mama Taibang miyoibigi chatnabi haiba amadi leibani chatnabi se mayamna sembani mayamna semi haidunabu chatnabigi wangmada thabak tawrakpa miyoy singse mayamna tugachane masi noisu khanggadabani fore soikre haukhre adu oirabati nonglukna chatpa kaige soirurasu darka tade mawa laude khalakpa miyoy singdubu kawe oktabi pamjade adugumbada nachagi oinadi Lisha pakang oiringaytadi phazaraba lamchat sajat wahi wata yamna pamsai aduga nungsinari haiduna Lisha pakang oiringayda chatnabigi wangmada thabak tawradi nupidani mangzadoise laubirasu iyada yarapi oina urakadoine adaine matai manawgi kram mayam ama laise Rogerna Bye nangaise aranba mate yaude adubu bye Nupa aikoigisu aranba asoiba leitaba nate Bhai aisu loina khange nupa aikoigisu ijat lei aikoina hairingai yarapa nupidubu nupa aikoina kaisu bit leitabani nupi maikoinadi khalamgani nungsibaini haidana nungsibigi chatnabi limit haiba amasu leibani tungi punchigi lakadoriba kharasu khandaba yadabani nungsinari ni haiduna loina yauraga kainara matamda khanara mangzage Nupa haisidu nupani khudong chaba ngaibasu kongaini migi wakhalonbu uba fangladi asuk luramoi ko punsise adunabu haisingna chatlu thabak ama tawramdaida positive negative hana khalu hainaribani khangdiba imana gyan dadabagera ipana nupa thoktabagera macha ikhoibu thidokna nungsibaira gyan dade nungsimalasu mi mangbani Sunita machagi arthaleraba wahisingdu lauksinba haiba nate aphabagi matangdadi hiktopa hai fatabagi matangdadi hutkhai singi imagi thoiba haukhre to makha taurano Jacobna adane aina I karaktuna loi thugairaktuise ngasaidige aina nganglise gyan dadro lairi haitabi imana khaigi officer gi nupi oiramino Pabungse jantra mantra tawraga farak pro mana manaba chitamino haidu khangdro fataba mi loinebada phone horakpa migi life tusu manghan bangami haibadudi babung yamna fai imana fatabi gyanta dabi oirubana afaba pabungsu norokta tare mara fatana mahi faba khak oithu oye adumakna rachanu pingaisu afabi oidrisine madunoidi khanglamoi masana asoiba khanarasu khangnade Khanglasu khangsinade migi asoiba fatabadi uramgani ne yengo mama yengo tungda oirakataba singdo namit pena yengo Rogerna Bhai yarse lo ngehak pothauraga ngasagi awatpa pochai singdo lohorase Bhai aina ngasai deki hari singse makhoi gyan amata tade mayik tangang dringai gyan su taroi
Mama, nachanupi oktabi anise, oktabi oirasu tumi leino. Hana gyan tadrasu, haujikti gyan taro haibanida. Aduga, nupigi haunabi kotholaga ngangnabado. Khangdaba misu loi khangalani. Aduna mina usipi aroi. Adumaina hainagano haibanida. Sida afabi ima oiramladi, nachawarkadabani. Imasu matik chabi afabi ima natabani na, nachawarpa ngamde haibani. Thabak tuba torop chaba mi khaktana perfect oigani haibalaite. Ima, mahabokse matik chabi mama amani. Ahina ngasa haikibado. Phone horokpa migi punsida fattabaga loinarappa matamda afaba midusu adum fattaba oirakani haibadani. Achumba afabana joy oi haine. Adubu punsi khongsat asida achumba afabana joy oirabasu punsi loiramdaida joy oirakani. Madudi kai kanarige. Gyan tadaba mida phone taklasu hairasu khanau kanglaga tokani. Mama, aigi punsi se tungda kari oirakani haiba ai haiba ngamde. Adubu aisu I mari oirvana pabungdagi hena foragasu gadalola oirakatawdi mankre oiraklasu nachabu warubinuko haujiktigi hauna haijawrage. Rojana Jacobu makut namana coffee ani du pairaga namana maruki khudang du pairaga kada pushinkre. Sunita machanupana hairamlebadu kaisu thausarude adugi mahutta machanupi anigi kada changlai. Sunitana Bhima nangsu rani fi ani lawni haidai singna khrabani ko. Rosnina Ahoy mama asangbaga angangbaga ni ko. Ahoy hoy. Machanupana sauraga hairamliba mayamdu kaisu thawaida khai mamamcha pochegi wari oina sanaduna lei. Somdana college-dana toina amuk laklaga Jacob laktabagi amuk hena thawai nungai jaramde. Adubu awaba maithongdu losilaga friend mayamga langduna leijarami. Pinky khaktani tongi maramda mayik sengna khangba. Abemsu mayumgi thabak loiramlaga Jacob hoida mating pangba amuk lai. Abemna Domcha Sunitana Ay sida laye. Abem sang lai. Kenjang thonguge chesa kenjang saninge. Rosna Abem nahamu jengum thongbada yam hawbani adu chaninge. Sunitana Nai pabungda haiko chau chau ichana saning bakai. Rosni namu Abem aina leiraga chadaba tops ama leivani. Nang saradi longzaro lohong numita litpasu yaganiye. Abem hoidi aman bahaiba leite pibu pirakladi nungsina adum lawi haraujai. Ay seso litningai leitadana waruravane chabringe. Rosnina Ihengu putorake phazabane tuke hena pirivane. Abem momonoksai Ahoy. Rosnina chadaba topto abemdi yenghalli chap charambaduda abemdi haraujai. Rosna inaugi furit khara piramnida chesanasu. Ai chesa furit leningai ga leraktre piramuko. Pini inaugi bo. Sunitana pibiu atopa sunate isatombi bo. Afaba saribani ahanba leibibadi nate thabaksu manam tekhai sizinaribani abemsu loina khanglibani mitop nattabagi adum yanaba chatlibani leiba ngamjadabaga pibu pirakladi phai khanjaribani. Jacob ti sauribani Roger na themjinbirami. Jacob na haitabani kaino. Roger na Bhai, phone hiding lasu haujikti longdoi kuidrabani. Ningonabu mayamda kyam kuina leirunege. Sawningasu phathawo. Jacob na Noina chegumba natebo. Noi chebemdi masasu MCS ni. Imungi thabaksu loina hone. Mayum palasu afaba gyan tabada leikiduni. Yam khetnabani bhai. Aina sawrise.
Yari, so we met a netty. Lo, put your up to Lorisi. Oh, Rose na. Abem, Chahon a logo. Abem na. I says, Abem na, Machi Hoigi, Kadagi Toropaga, Roger Jacob na, Toropaga Mapasa Neri. Jacob na. Nanglabo. I that Hoiba. Jacob, I took a Kalam like a tokri. Jacob na. Invite Su, credit people, ho boy, Yarvani. Tabaxia Mandana, Kofungari the Vai. Nang Chakoli to Fodi, Chakranugua. Nupayam de Base, Wine, Itom Tanina. Ima Fange, Chabadani, Kim Gambanati. Ichinena, Tori Nisinane. Ta Faga Jakande, Generate the Vingacta. Jacob, Gangang Dena, Gary Esobuduka Cat Cree. Roger Lam the Bidu Ubada. Ohima, Koi the Mule Horizano. Jacob, Gary the Gamukum Tereklaga, Imung de Jungle E. Congen to Tabada, Kitchen de la E. Dining table to the Famlaga. Simbiro. Abe, knock me. Ahoy, Angango Seri. Roger na. I meet the Lishabi Farbado. Lisabi, the Chedabado. Samuma will say. Kaiba. Isipi Iva. Isipi no Hiba. Ishibi ni Hiva. Jacob na. Ishiba Ishipia, Isipanalore. I need to come back hangi. Bye. Oh, Nishipa. Roger, Makok to hot laga. Abem di Magi Chalon Pamtokpa, Adum London lay. Jacob na. Yar, Poctelo. Roger na. Abem, Jadu, Kamuka. Oh, Jitanato, coffee takida. Nangi soda, coffee ga top on kangde. Is. Hey, Kadar, Yarlo. I need a mo, Bojay, or what a palo which I create. Asamna, Bojay, a number na Simba, Langsin Bahode, Tasida, Yam Tuna, Luhong Nabatorang Pumbalore, Colesti, Animak Chatrabanina, 32 Chapasu, Yaukidre, Bit later, Ton Hoy, Akaknaba, Kradum Chat Cree. Roger su tabak chinbaga avemga wari sanabasu pangzaramde. Mehemzana. Achauba, Atomba. Prashana. Ima, Kaidora. Ahima, Kaidora ge Bukaino, Haying Dangare, Nachan Sigi, Luhongba, Natay na Changdana, Kari no, Hanglusuya Dronoibo. Taibang Mioibaki, Lonjachat Bakrasu, Tamune Noibo. Prashana. Ayeng long numita lupalising ni Piragaluri, Kidorage duba. Achauba. Nang say, Iman Hipukpa, Ichani ko. Nangi lupalising ni dubu, Makoida, Kaishunatine. Miyoy bagi minungsi, Chana Lonchat, Kangu Habanine. Hoyba, Chatkiba. Pari Sutari Bani, Mayamaki Pakuming Libani. Ima, Aishu, Changlusira Nangasise, Kalambani. Mehemzana. Changbiu. Parina. Aduima, Makoise, a for Imundi Natavanina. Kakasu, Phone Mangi. Nupigi, Ki Sepanina. Ay, Yare. Mingo the Nukna Distarne. No power di, no pado ni Hingo, Haribanoisune. My Chanupa Anidu, Magi. Nupiga wata na bachangkri. Fana pendrasu mehemzadi no matamachama mobu yolude. Migi mamang dasu ikai jarami. Adubu mana thokpa ngamna na bakumlami. Avena. Horen ngehak chalurase. Tandi tan kredako. Mahisana dini makoy mungse. Prashana mo. Ush. Chana girasana roida. Una doksulay trepakna. Machasu, Poglani,
tukachi makoise. Fodro, migi di pokrani. Abe paining le e. Lesa na pukang base, nyoy shagay ki chanabira. Nangsu anirak tugay kidudi. Aiga lesa ringida. Adu nara khangde, chay ahum sudura sifawa oiba ngamda leire. Oh, pamsadre, ichagamta. Ai senabaga ngamjaroi, poroi si. Poro si kaina, fongdabay ni di haningde. Adu kay dorage, wai sangdrose. Somdasu bemna. Pira fanekla ama piuraga lore, pamankre. Ai di lohongbaga chanjaroi ko. Parina. Oh, horen bu chamuratine, lohong yaudраsu yare. Namana chabing ngalakpado, taningde ko. Namitugi nungdang wairamni, pariga bemga lai, Ranbirna. Atomba, lao. Parina. Kaka, aisu tabak yadabagi ngasila isini. Hoida, kemda kaidida, imungda chango. Matay manaudu mayay kagi sofa thariba singduda phamkre. Sunitana. Atomba. Bem noksinare. Inomsa, Rose bumasa kamay daurage. Laikay ki midi Rose ki maramda kaisu khangbanate, khangli ba haibabu memsaga abem gani. Mamamcha warisa na hobada tahaningdaba fattaba mina mahele haiduni. Kwa chaba thokpada amu bemna laikay sara sankai pautamladuna wathingang naribani. Adubu pattabina suningdabina noknabani khallaga karoi laikay di amukka hena wathingang naribani. Sunita bemgi wahangduda machi memsada oina sauningba phaurai. Adubu tanja sadabana noksinaraga. Kaisu thudokpa tawdeda. Bemsu noksinaraga kochi gotli. Khangdede nomsa. Aikoina chahi ani hela phauba imitta isauba phangda leire. Aduga makoina leisa na. Sunita marak satatlaga. Abem, noina namaga tamsaga lae, chaporo o. Abem na. Hindomsa. Parina. Rose. Rose tardu na thore. Ahima, tamsa, inama. Ichandi poche awat pam talera maroi. Tamsa, loisure, awat pam talaitre. Fore. Kay watli, kay layuge, panguge haradi, Rose na kainom de harakani khallaga, Parina wamang yatlibani. Matugi watada na kusito bangam jataba paridu, aduka khairaga tumina laikre. Bemna khawdagi fanek amaga phi amaga puthurai. Rose, se. Rose laude yadabagi lausilli. Thank you inamton. Adu lauraga fuk haugatkre. Abem kitchen nagi sak puthurai. Tamsa, inamton, se, chathao. Paridi machan bunuksibagi chumnasum. Ichansu waramani. Tamsa, kaigi waduino. Nong phado thabak toba mitinabu thabak khara subada wajarasu. Nasandi class 3 dagi imungi kupno mehamdo honarabanina. Sidi kashinateda. Bemsu kochi kotlaga. Paye honabiyo. Indomsa su masaga lingba pongamdre. Adagi nasi Rose pange mirole. Nachi so pange tabak surakpa mi natabanina. Haidi lairik ta padunata lairik panina. Kayamta su haijaramaroido. Aduna isana krakra mating pangbiyo. Kakawada na ba? Sunitana. Pangi. Icha abem daw na tabak pabadine. Noy imungda matom tanido. Laikay sidasu laite isa mong maramok pa.
Kochi thangba wahai mayamdu abemdi hainazade chadu piramlaga mathau tawba amuk chatkhre matay manawdusu cha thakpa loiraga adum chatkre makoi chatkhibaga Rose thorae chakraba Sunitana chakre moine piramba phi phane kase abemda pibikhige piko adugumba phironbo secha bahunade laira chudanabagi phirolni Rose na asigumba phadi pharang manba phiron aina se tawnate amta su yaude Rose ni thor e nura ore sukana ni puko abemda di piruno phazade phazagera phazaroira nangsu pamloi aisu pamde abengi oijahone Rosni na mo Nangi haksang kamdori kaina hangkidaine makhoi di kamai ni khangliba Sunita na namabok na tamdana kanana tamluni Rose sauning bana lore Abem Sunita machabu sauri khambadeki Yare abem Sunita tapna ai panganu ne thabak mayam si namaboka abem gana hotna dradi mi nek lurati paisa ni ne noibo sauning asu phathabatamu isa sidi Rose na ahina mirolaga moidi masu macha phangdrabani na kalakpada loramani nupi ama oiraga mama oiba phawba phangdaba haise u mangol ne nokpunok ningi ne Rosni na mo no kera kap kera angang sidadi taina biru ko asinadi kaisu pautam thoktam sin tawramaroi Sanita su tamoi namabok na oiramni imabok su thazade adubu pause khangbadi mamam chadani hoise pharise makhoi su mitop nakte na tamjaboiramni adubu kwak manbina khanglabani na ne Lekai di loina khangamani Rose na mo khangi khangsanu kaino mawam ta lode miri mayam na watchingang narsune makhoi na ikoi thakbi banate yare sauranu hojik sauraga ikoi dani mangzadoise abim daga chebiu nuko thabak tawningai mi leite nasana gyan taw Rosni na adune nangna abim da tainaraga mamam cha laktrena khallo Chak nangna thongdoribo wainam sitpataiba kon phengba nangna tawdoribro nakokto khra khallo ima haira masaya de pabung na nahan kai tawrasu haujiti mila aga ukradi nongna bikini ai khoi thoiba phange college pawba kaba sangjadre aina loi hodnabadi aisu robot na ti ngammoi aduna wakhalda khra khallo sanariba wari singdu Avemdi lona tazarami adubu kaishu phatabadi amata khalude manam mahoina phatabagini khanjarami mathwaidi nungaijaramde lairibi oirubana sel mayam piba ngamdabagi mapangal oina mateng pangjabani mapi ira chelai khangaudana mitludagi pirang mahaksu chenthare mapi du teithoklingaida makut adu satlauna pairaga nakalamada chingsinki Avem ngakna yingi aduga tapna Da Roger na Shh Makut kudombi aduna machinda thamlaga Abembu mathanungda tapna sungsilai Nagna kappa ayimbu pamde Ayina pambadi Rashilay na nuklokpudo adu kaktani